Ŋun ka a misi foon maa ni maa. Yaa ma ŋun lee diri fiila ka a ya ni a misi o. Nema, din maani a ni a nambɔɣu ni ka shɛli polo, yaa yiɣisi kuli! Dunia yaa ŋɔ zuɣu ŋun ka a yɛn miisi eh di pam maa amaa ni ŋun yi ŋun ka a lahi yɛn miisi pahi di zuɣu dali maa na ti mi daa chaŋ mi ka a ti pɔhim a maa dali maa ni m-bala ka bɔzuɣu ka a yɛn miisi o yaha. To ŋ-ŋɔ maa di wuhiri ma mi ni sheege ni sheege so ka a kpuɣi li ka miisi o maa. To man mi di nyɛla sheege tali, to man gari a sheege tali. Bɔ ka a bɔri yiŋɔ? Wula ka a yɛn niŋ lala? A yɛn saɣim la n daamiliya? A nyɔ a shiri ku kana ka n di shiri ŋɔ maa, n yi dali ŋɔ o Naawuni ni yu ka o ka yiŋ ŋɔ zuɣu, o ni be yiŋ maa ka ti ma mi bindi maa. A yi yɛn chaŋ laa chandi di tu ni a niŋ hankali niŋ a suhu ni. Ma hankali maa lee bala a naɣ zuɣu tuma a mali ni kali ŋɔ ka ka maligu kaman karima ni bɔri ni n saɣim ya ka di yiɣisi ŋa kuli ti saɣim bala. Ŋun yɛli, Ni a ku tooi yuli ninsala ka baŋ o ni nyɛ ninvuɣ so, domi nyin na bi kpɛna ti yiŋa ka pun bɔri ni a yihi so doo. A malila suhudaba ka o be sagbana ni laamba. Rambasam, Fiila ba a bɔhi a diri ma maa. Yɛtɔɣa ka bɔha. A lahi malila dikɔri so dibam bahi zuɣu. Bɔhanya. Bugaminya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Yɛlli kam din paag a, zaŋmi li ti a Duuma, dama ŋuni n-nyɛ ŋun mi din simsa. Muɣisigu kam din paag a, zaŋ li ti a Duuma, dama ŋuni n-nyɛ ŋun mi din Ka ku lahi zaŋ bindirigu zala ka puŋ o zaa, ka a chɛ li zali lala. Eh? Jama, zuŋɔ daba ata m-bala, binshɛɣu bi lu a noli ni. Ka n bambam n mi ka a lurila saligɔɣu, ka m piri maa zuɣu n-duɣi li, ka a chani zali ma ni a ku di. A ni ku di maa, wula ka a yɛn ni niŋ? Wula ka a bɔri ni n niŋ m maŋa? Binshɛɣu din niŋ maa, ti malila Naawuni yiko. Ti malila Naawuni yiko. To di zuɣu ka Dagbambiya ni yɛli ni gana yaa gba garimi ni suɣilo. Di garitimi yaa chɛ ka ti garili suɣilo. Ti malila Naawuni yiko. To n zo yɛn zani a paɣa n-kani maa, ka di yi ni nyɛla man ŋun ʒiya ŋɔ ka Naawuni gbaai bɔhiri ya niŋ. Bɔ ka a di yɛn niŋ? Di yi di kuli nyɛla mani n-kpi maa, bɔ a di yɛn niŋ? Jɛmani, miri ka a niŋ ti leei imaani sɔɣilana. Mi ni binshɛɣu din niŋ maa Naawuni ni bɔri li shɛm m-bala, ti zaa so ka niŋdi li di puuni. zaŋmi Naawuni yiko ti o, ka mi ni o ni zali binshɛɣu di bi yiɣisira. Di zuɣu o zaligu n-tum maa, chɛ ka ti paɣ o. Chɛ ka ti paɣ o ka nya aliheri shɛli din yɛn kana di nyaaŋa. M ma zaa Naawuni zahima m-bala. Daa bɔrimi ni a kpi m-pah o zuɣu ka chɛ ma ka n niŋ wahala bee o? Tɔ! A yi ku di, ka di nyɛla a bɔrimi ni a ʒiya lala n-kpi m-pah o zuɣu ka chɛ ma ka n niŋ wahala. Tɔ! Ni chani ka ʒiya. Zaŋ suhu ka zaŋ yɛlli kam ti ti Duuma Naawuni. Naawuni mi din simsi o dabili ka o mali tiri o. Saha shɛli kam ŋɔ maa ka a fɔri ʒiinda. Kum maa ni ku hal ni zuŋɔ. Nyama n zuɣu shɛm. Paɣa n suhil o ka yihili a suhu ni ka mi ni Naawuni yiko m-bala. Farhan. Mr. Jimmy. A buli nyɛ niha. N tuzo paɣa. A bi nyɛ yɛlimaŋli. Din chɛ ka yɛli ʒiri ka a niŋ ma. A tuzo paɣa yi nyɛ niha, ka di nyɛla a min o laɣimla bahi ka laɣim ma. Ka binshɛɣu ti paag o kaman din paag o ka di zaŋ deei muɣisi ma ni ka di bi muɣis a. Man mini Nihad yurilim laɣim ti, amaa nyin min o ʒim laɣim a min o. Ka di bi muɣisi nyini ka lee mali muɣisiri ma ni ka a ti kana ti yɛri ma yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ma. Mr. Jamal, din muɣisi ma gari din muɣisi shɛm. Kum nyɛla Naawuni zaligu n-ti vurigu kam. A yi bɔra a ni nya li, a yi je a ni nya li. Ka a ku saɣi maa, din ka a mali ni a niŋ di puuni, Mr. Jamal. Tɔ din ka man zaŋ ti Naawuni ka yɛla, yaa gba yihim li a suhu ni ka zaŋ ti Naawuni maa. Saha shɛli kam n yɛla ma ni ti ku mali peace of mind n ma ka kana ti yɛli ma wula. Mr. Jamal! Farhan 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 kan yɔɣɔ Naam. Ka a ku be duu ka m boona ka a chichi wula? N dom nyini n ma ŋɔ. Na Farhan ka tuma be wula? A yaa domi bihira be wula? Farhan, alaafee ka m bola maa. O Allahu wahidu. Farhan, a ni zaya maa gbihiri m maa ka yɛmdi din sani ka a lahi yɛmdi ma ŋɔ maa. Ni duri ka a mi ma maa. Kara di yɛmbu m-bala. Farhan dim suɣilo n-ŋɔya neemi a nini m bɔrimi ni n kpe m baaba kariyiŋ suuna ŋɔ maa ni ka yɛli yɛli yɛla ka a nya kpalambil kɔbigi tima ka n kpe nti bɔhi paɣiduɣiso maa ʒi bɛ mini o sunsuuni m-ba. M ma ŋun yaa, sometimes a niŋdila binyɛr shɛŋa man je lala. Tumba ka tumdi ka tumba ka tumdi ka bari kpalan kɔbiga n sani. Ai. Man man bi firi ka bɔ ma. Apa Farhan kpalan kobo ka di nyɛ firi ka n bɔra. Ka yin bɛ ma ka fa n ma. Man bɛ yin bɛ ka fa. Ai. Ihi. N bi tumdi tuun shɛli. N gba zaa lihira Naawuni Naawuni nam maa ka ʒiya. Ka n to du jura ka n neema ka ti nyɛ kpalan kɔbiga zuɣu yɛla n nyɛli. Di tahiri ni so ti wum to Naawuni ni chɛ ka a nyɛli. Naawuni ni niŋ yiko. Ami. Naawuni ni niŋ yiko. Ami. Paɣa dɔɣiso maa ʒi bela m mini sana sunsuuni pam. Kaman di yɛn yɛli a ni nyɛ kpalambil kobo tima ka n zaŋ kpe nti puhi o. Chɛli o, di puhi o yimo yɛn. N di puhi o, neemi a nini. Sana m mini o ʒi bela ti sunsuuni. Baarisi nyaaŋa binshɛɣu m-be biɛhigu ni suuna dali ŋɔ maa n-yi bi kpe, di m bahi ku lan be di puuni. Fariha bini ŋɔ dabiɛm be di puuni. Ma, Eh? a ku kpe yaa, a ku ko n-ʒini ni ka ku dibi saɣi kpulli maa yirina ka a ti yi daba yi mali ma na. Oi, Fariha binkɔbili ŋɔ binkɔbili ni n-nyɛ li. Man bi kpe nti puhi suuna, ka kpe nti di, ka lan lo saɣikpila ayi na ti sɔŋ a. A ni daa dɔɣi ma suuna bula ka bɛ daa puhi a? A mali alaafee ka di ʒiɛmani n-lan bɔŋɔ. Ma ka di ʒiɛmani m-bɔŋɔ. Zuŋɔ ŋuna so yi dɔɣi ka a bi kpe nti puhi bɛn baŋ ti a. M ma gom mali ma, n yi kpe nti Oi, Farhan, dabiɛm mali ma. Oi, n Duuma lan Naawuni, binnamda daa Duuma. N Duuma Naawuni, m bi ʒiɛmla a nam. Oi, Nihar, zalla kudura naa. N Duuma Naawuni, n ku tooi tam Nihar di yɛla. Amaa n Duuma Naawuni, m bi ʒiɛmla a nam ka ku tooi tam o yɛla maa. Sister. M bi ʒiɛmla a nam, mani ŋɔ paɣa ku tooi ʒiɛm nyin na ti tamla n nam. N Duuma Naawuni, m bia maa ni daa be ma ni hal shɛli din ka n yuli, ka n ni hal yuli ku tooi kpi n nol ni. Oh, sister. N Duuma lan Naawuni, Sister. n suhira. Oh, N Naawuni Duuma zuŋɔ Naawuni, n nam bɔɣa. suhira. Naawuni chɛ ka Nihad bela rahima shee. Sister yili beni, ŋɔ maa zaa naan ku paari ti. Oh, ma Nihad. ma saɣiya. Abba. Oh. Oi, n Duuma lan Naawuni. Naawuni jɛ, Naawuni zuŋɔ nam bɔɣa. Naawuni chɛ taali. Wai! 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 O da! Wai! N na ʒin ya. Ma! Wai! Ma! Yɛtɔɣa boli bala. Ma boli bala. Farhan, duu maa ni liɣiri, liɣiri n-ku tim ya. Liɣiri. Chaɣ liɣiri yina. N mi mi. Biɛɣu ŋɔ ni neegi, so bi kpɛna duu maa ni mi bi zaŋ laɣiri sɔŋ ya ka n di pun nyɛli. Shia kpe nti nyɛ laɣ shɛli din do duu maa ni. Chaɣ n-kpe nti pii. N ti nyini. Farhan, a mali alaafee. Laɣ bo m-bala ka di duya ka a kpe nti piira. Laɣ boli bala. Ma laɣiri laɣiri kam nyɛla laɣiri ŋɔ di dirimi, Naawuni ti ti ma. A binkɔbitali ŋɔ binkɔbitali n-nyɛli. Ŋuni zaŋ li sɔŋ? Naawuni. Dagbamba ni yɛli bɛ yɛltɔɣa la ni dunia yaɣi tɛma. Farhan, a mali alaafee? Eh? Ka liɣiri dimya kaman kpe duu ka dabiɛm gbaai ma ka n kuui yina ka nyin kpɛri na a ti piili. Nyini! Hey Farhan! Garima! Naawuni dahimbu luɣili kam di beni mi. Pa ka o zuɣu ka di pili Mister Jamal. Yihimi binshɛɣu din niŋ maa a suhu ni. Saha shɛli kam ni yɛla. Mister Jamal ka kɔŋko m-bɔri paɣa ka o kpira. Naawuni dahimbu n-nyɛ li, o mali li dahinda a o dab so o ni bɔra. Mister Jamal, kurigi kpirimi ka nyɛvili naara. Dunia maŋmaŋ gba naarimi. Nihad yaa, o kpimi maa. You see, yaa you see, A ka ti ma mi yili ŋɔ. A ti tɛhi gbahi yɛtɔɣ shɛli din doo maa mini soli ka a kana ti yɛli ma. N ʒila lahabali nyaɣisili na. Lahabali shɛli din kpe a ni na ʒin ku wum shɛli yaha. N nyɛla pini gahindili din ti a. Pini maa maŋmaŋa mi, a kaman a maŋmaŋa yi nya pini maa, a ni baŋ pini maa simsi mini dunia zaa. Naawuni zaŋ yɛtɔɣa ka n yɛra, Kullama ka n diya fiiliŋ. Ka fiila bo ka a malila ka ti zani la ka daa yɛli ba? N ku bɔri o ni a lahi kullama. Mr. Jamal, a ni mi shɛm, n nyɛla paɣisaribila, paɣa ŋun saɣi paɣa ni n ti a. Ma mini ti ʒii baabanim yɛlli kam mi malila tariga. Man sani, a ʒii maa tariga m-bɔŋɔ. A wumya? Farhan, n yɛla n ni bɔrila paɣa. Paɣa m-bali maa. Eeh, force n-nyɛ li. Yɛlli kam din paag a, zaŋmi li ti a Duuma, dama ŋuni n-nyɛ ŋun mi din simsa. Muɣisigu kam din paag a, zaŋ li ti a Duuma, dama ŋuni n-nyɛ ŋun mi din ŋmana. A nambɔɣu ŋɔ maa, naa nintaŋ kumsi, di ku tooi labi sayuri na. pahi a suhukpeeni. Dama a niŋ suhukpeeni pam, a niŋ suhukpeeni pam ka di zuɣu chɛ ka n lihira ka mali suhudoo. Dama yɛlli maa ni niŋ hal ni zuŋɔ, nyammi ha bɛ laɣimmi dɔɣi a min o, ka a tooi niŋ imaani ka deei ni Naawuni ni zaŋ binshɛɣu ti ti maa, ka bi chɛ ka di leeg o galigi ta. Amaa lihi maa yi kpɛrilana, ka n goli so, n goli so, n goli so. Di zuɣu yɛn suhimi a ni a yi kana ka o niŋdi binshɛɣukam maa, pahi n suɣilo, di chɛ ka di muɣis a. A wumya bee wula? Pahi n suɣilo maa m mini n ni dɔɣ o shɛm lala ka n dɔɣ a. Di zuɣu a ni niŋd o shɛm maa, di chɛmi ka m mali suhudoo. Amaa maŋ ni kpahindi o maa, a bi nya ka di ŋmanila bini maa ni niŋ yɛn damdi o haŋkali. To ni pa ŋ-ŋɔ maa ka ti dol o biɛlabiɛla hal ka yɛla maa ti lɛbigi ti, ti mali bi viɛla. Ti ni ʒi zuɣu biɛɣu zuɣu n-suhirimi zom Naawuni ti o yɛla yɛtɔɣili kam nyin lihim o zuɣu ka bi kpuɣi n-taai maa wumya. Di zuɣu yim ŋun yɛla ni ʒiri ka o ŋmarim o ku tooi yɛla ni a di lan kana yili ŋɔ. Di zuɣu ka m bol a ni a kana ti nya binshɛɣu. Di zuɣu ka kpahimi suhigu ka lihiri ma maa wumya kamina kpɛmna ti. Mr. Jamal, man pun yɛla, insha Allah, Naawuni so ni bia maa sani kana yɛla. So zom Naawuni, yɛlimaŋli ka n suhira, zom Naawuni di sa ti dihi ma vi. N sa zaŋ o na ka a dihi ma vi Naawuni zuɣu, hal ka Naawuni ti kpab o tiŋgbani, a ku lahi nya ma yɛli. Jama man ʒe n Mr. Jamal, alaafee ka ti kpɛna ŋɔ. N daa yɛri ti saan so la, ti sani maa m-bɔŋɔ. Wula ka a lee lihiri ma? Eh? Farhan, wula ka a lihiri ma? Fauziya. Amaa chɛ ka zuŋɔ niŋ a piligu ka niŋ a bahigu. Di ti lan zaŋ ma n-chaŋ ŋ-ŋɔ chandi, a wumya? Lihi ma viɛnyɛliŋga ka zunzu ŋubiri n nyama. M mi la left and right. M mi la n zuɣu mini n naba soli, m bi chani yɛro. Amaa. Hey, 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 nyama. Kai! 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 Ngufu! Mr. Jamal, a ni zuŋɔ dabisigu ŋɔ, vi shɛli a ni dihi ma maa, a tiigim a bahigu chi ka a dihi ma maa. N gba ku saɣi foosi paɣa ti a. Hey, hey, so, so shɛm, so shɛm. Kuma, abin maa niŋya pam. A na dila vi shɛŋa din gari ŋɔ naɣila tibili ŋɔ wummi a na dila vi so n ʒiya ka n ku ʒila n ʒiya ka ku chaŋ n ku po bia maa gba zaa gba lua lua lahi paai o la ka o bɔri bo Sister Wula, alaafee? Alaafee? A bole nya ni hali. N tuzo paɣa m-bala. A tuzo paɣa m-bala. N lana, m bi mi ni kom gburisi gari ʒim. A niŋ sure ni a tuzo paɣa m-bala. N bi baŋ yɛltɔɣa shɛli n kana ti bɔhiri ŋɔ. Di wuhirimi ni a bi baŋ yɛltɔɣa shɛli ni n kana ti bɔhiri a. Bɔlɛ wuhi ni a bi baŋ yɛltɔɣa shɛli ni n kana ti bɔhiri. So mi pihi so tuzo paɣa lebi tuzo paɣa. A nyini pihi tuzo paɣa n zaŋ gabi a daŋ. Wula di niŋ a la laɣiʒibisi. Di yuuni ma lala, yihi ma a nini ka chɛ ma, di zaŋ a nini miri ma laa, yihi ma a nini ka chɛ ma, goma a yuuni ma laa, man suhu biirim gba, yihi ma a nini. A suhu biirim bɔ ka di niŋ a? Bɔ a mi a niŋ binshɛɣu, di chɛ ka n yɛra ka a taɣira, ni yɛra nyin fom a noli. N ku fom ni doo n duu ka a paai ma. Ka yi paligi a ni a duu, a gba paai ma na n yɛli shɛli ni ni bi bɔla. Ni wula? Wula la n-nyɛ wula? Ai, ʒinimi ka diri. N ku ʒini ka diri sheela. N ni niŋ ŋɔ ka n zaya maa, bɔɣa a niŋ. Nihad nyɛla n tuzo paɣa. Nihad, di booni o a tuzo paɣa. A di booni o a tuzo paɣa, a naan ku chaŋ vooi yɛla shɛli din bi tu ni a kpe ni. Di booni o a tuzo paɣa. O yɛligu ni ka n kpe. A bi mi a ni kpe o yɛli shɛli ni, mani ka a zaa ni kpe bɔɣiri a. Mani ka a zaŋdi a. A bi kpe o yɛli shɛli ni. Di nya bi tima mi na. Nyin lab ti yɛli di tiriti ninni. A nyiriga. Di tiriti ninni. Di tiriti ninni. Mani n-yɛri a yɛtɔɣa ka a tiriti ninni. Ŋun ka a tiriti ninni. Naawuni nya, ŋun nya. Yaɣa dina. Ka daa buɣila ni nya nyini ka nyin chaŋ ti paŋ di yɛla kpɛri. So bɔla. Yaa a ku tooi zabi n zuɣu eh? A ku tooi zabi yɛtɔɣisi zuɣu tɔ nyin di kpɛri yɛla ni. Ka a ti bɔhiri ma ni Naawuni n-nyɛ ma. A di mi Naawuni, a naan ku yɛli la, a naan ku chaŋ paŋ yɛla kpe. Nihad nyɛla n tuzo paɣa. A tuzo pa, a tuzo paɣa pa Nihad. A tuzo paɣa yi nyɛ Nihad, a naan ku kpɛri o doo yili yɛtɔɣa ni. Hal ni a tuzo paɣa nyɛ, a tuzo paɣa ya polo nyɛ o? A mi o mi? Yaani a tuzo paɣa nya pa Nihad di ʒini shɛli polo la m-booni o a tuzo paɣa. Sister. Dan di nyo a tuzo paɣa ni o takahi ka o da ka a di m-bo n-ti a ka a zaŋ niŋ a surigu ni n-chaŋ gili di ni nyɛ a tuzo paɣa n-nyɛ o o takahi na ʒini nyɛ a takahi ka a tuzo paɣa nya Nihad. Yi maa nua ka chɛ o doo yili yɛltɔɣa. So tima na bɛ nyimba maŋ kana. Yɛlli kam din paag a, zaŋmi li ti a Duuma, dama ŋuni n-nyɛ ŋun mi din sims a. Muɣisigu kam din paag a, zaŋ li ti a Duuma, dama ŋuni n-nyɛ ŋun mi din ŋman a. A nampaɣ ŋɔ maa naa nintaŋ kumsi, di ku tooi labi saayuri na. Dali ka zooi a duma n-tooi kum sazuŋɔ, ka biɛni ku chɛ ka lara. N tooi lahi yi so n-ti a ka a nyu. Ka suma ka tam ŋun bala la. Yuli maa bi daa shee ka zaŋla suhuri yɛli ŋuna nyɛli shee Naawuni yi ha. Biɛɣu ŋɔ n-neei m-bi yaa shɛli, dɔkta n-nyɛ ma. Dɔkta n-nyɛ ma. A kuli lihi ma maa, dɔkta n-nyɛ ma. Wula ka a bɔri noli ni yɛltɔɣa shɛm maa? So o ni biɛri maa ka yɛn do duu ŋɔ ni o kɔŋko ka binshɛɣu yi ti niŋ o fam. Ka o sa yɛli ni a yi ti yina ka bi yi maa, di taali din nyɛ dini? Ka a yina, di a yɛn yimina ti gbe sambani ni, a yina ka duu ka a yɛn doli. Naawuni n-nam paɣa, ka o mi chani ka ʒiri so taayi, ka suri yini mali voli. A yi niŋ o din viɛla, o zaŋdimi su sur shɛli din mali voli la ni. A mi yi ti niŋ o mi din be, ka o zaŋ niŋ sur shɛli din ka voli la ni. Dinzuɣu zuŋɔ ʒiɛmani ŋɔ ka a yi lahi yɛn gbubi paɣiba ayi, nyini suhu maa zuɣu suŋ. Di piɛbu ʒiɛri ka ti laɣim di saɣim n-daa nyɛ li. Rahadina, ya bo n-dali ka a niŋ maamli ka bɔri paɣa pahiri n zuɣu? N ni mali yɛtɔɣ shɛli tiri a m-bala. M ma paɣiba bɔri yiriŋ la. Bakɔi din kanna, bɛn kuli suuna. Di zuɣu ban yɛn yɛla a mi, ne kom ka wum ni yɛn yɛla yɛltɔɣa shɛli, a yi niŋ fɔ waɣili ka a mili ŋɔ maa pihigi, a ni zaŋ o booi ba shee. Ka walijira ti piri nyuli zuɣu chaŋ kpe yɛla ni, ka di bari na tabili sokam. O daa barimi zani yili yidan zaashee, ka so n-ku lahi nya vuhim dundɔŋ ŋɔ ni ni gbarigu fiɛbiga. Bɛ wɔbisirili la o ninni. Ya wɔbigu bari pam ni nir ba wɔbigu ka o naba vu tiŋa. Waariatu! Adinaanu! Nyin Adinaani, maliya yidana n-nya a. M bɔrimi ni nyin Adinaani ka a leei paɣa ka maliya leei doo. Doo yili dimli, 1 and 2. Doo daa bola paɣa pahi ni o mali dundɔŋ, ashee o ŋma shee yuɣu bahi o maŋ zuɣu. Doo yili dimli, 1 and 2. Ka daa shɛga n-ta ka ŋɔ zuɣu ka a kana ti neei a mi ni maliya o sɔhibu pia. Hey! Maliya, nyin ka nya nya shɛli ni nya ŋɔ. Abrahaman, napɔŋ dini ka a yɛn zaŋ paai yiŋa? Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam puuni. A nyari zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kuri gate 2 dundoli maa ni, Haji Juma be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani, ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii shitɔɣu kam puuni. Doo yili dimli 1 and 2. Doo yili dimli 1 and 2. Yɛlli kam din paagi a, zaŋmi li ti a Duuma, dama ŋuni n-nyɛ ŋun mi din simsa. Muɣisigu kam din paagi a, zaŋ li ti a Duuma, dama ŋuni n-nyɛ ŋun mi din ŋmana. A nambɔɣu ŋɔ maa, naa nintaŋ kumsi, di ku tooi labi saayuri na. Dali ka zooi a Duuma. Marziya, maa mi n pun yɛla, n yɛla pam ni binshɛɣu din daa niŋ maa, di zuɣu ka n ni zaŋ o na ni o maŋmaŋ ti ni tim sandaani ka chɛ man daa pun tim ni maa. Marziya, ka a pahi suɣulo ka yi binshɛɣu din daa niŋ maa ni yɛla ni maa mi suhuyiɣisili suuni ka kɔbili maa. Marziya, pahi suɣulo. Mardiya, kaman Farhan ni pun yɛli maa, yɛlimaŋli n daa yɛlila yɛltɔɣa maa ka yi ni naai ka daa muɣisi ma pam ka di tu ni n yɛla yaha. So n daa lan zaŋ li niŋ saawara ka yɛli o ni pun yɛn yaai shɛm ŋɔ ka kpaŋsi ma ni tuuli maŋmaŋ kana ti be ti paagi a ka di wum mali ni kaman n ni daa yɛli yɛltɔɣa shɛli maa dama n niriba ka n daa yɛli maa di daa bi tu ni n yɛli yaha. A nyɛla paɣ so kaman ka o kam zaa ni ku bɔri ni o zaŋ niŋ o yiŋa. Aya, so ti yɛn yɛli ni viɛlim, a be viɛlim ni, a be ban viɛli puuni ka a suhu lan maai kaman doo m mini a na bi chaŋ tooni amaa ni nya shɛm maa a suhu maai kaman Farhan ni pun yɛri ma shɛm. So ti yɛn sɔhi ma ka a chɛ kpaŋ a wuhi ma. Farhan. Wula ka n yɛli maa maa daa pun yɛli ni o daa ka o maai ka diri lala fiila. Salo man bi gbubi o taali man mi ni ŋɔ maybe o yi yaali maa n daa shee na so man gba chɛ o taali. Mardiya Mardiya ya yinga ka n bɔri a sani a wumda Mardiya n bɔrimi ni a zaŋ a namba n-ti Jamal ti n ʒiya ŋɔ ka n baŋ ni taali maa yi a suhu ni. Yaman ko ya Mardiya. Man phone na saɣim. Aba. Ok, din ŋuna kuli ti man na maa so that ni zaŋ daɣu zaŋ ti di Farhan ko ka zaŋ a da shɛli. A yi niŋdi ŋmanila yɛltɔɣa maa na bi yi a suhu ni, a mi nyɛla musulimi, man mi ya pam ka a puhi jilli. Wow. Ne Di chɛ ka Farhan zaŋ laɣiri maa di zuɣu ka a nya foon shɛli daa be o la. Yɛlimaŋli ti paɣiya pam. Ti ni kana ti nya nir shɛba bee ti ni kana ti zaŋ ti fabila ti a ka a tooi deei li maa ti paɣiya pam. Dinzuɣu ti nyɛ binshɛɣukam zaasa di chɛ ka Farhan gba be o la. Marziya, chafi breakfast. Yɛlli kam din paaga zaŋmi li ti. O ŋahi niŋ puni maa mali ti nyɛla nyɛla zaa zaŋ ka ti ban bala maa zaa so ka yɛn ka nyɛ yɛn zaŋ ka ti kpɛ Naawuni ni Naawuni Yɛma yuŋ zaa m-bi bihi kpaŋsi n laafia na pam. A nya m pabi ŋɔ maa n leegi bɛ maa zuɣu pam. To a mi nya kandi shɛli n kani ŋɔ Naawuni gaafara, adua ni gaafara ti nya faaku. Allahu akbar. To din kam mi bɔri Yi bi lahi ʒiya gba ti nya di lahi. O ka chɛ yɛlimaŋ yaa m bi gbihira. M bi gbihira. Yi lihiri li mi ni alizini mini nahila ka alizini kpiim biɛɣu. Ŋuni m-piri ŋɔ mi, o bi mi o. Ka chɛ dabiɛm daa na malila maŋ yɛri ti ni nyɛla bɛ ni gba n-chaŋ yuŋyuŋ maa ka o chaŋ Ŋun n-tu. yɛn zaŋla o yaa ni o meegi m-piri ŋɔ maa. Di nahimbu ka o bi lahi niŋ. Allahu akbar. Maa mili ʒiɛɣu m-bi tumdi tuma ka di zaa ni. Ti lahi kandi pun bari m-baai. N faai niriba bahi pam. Ŋun ni anabi dahili barika naa ni faai ti ti. Lala n-nyɛ li. N yuli afa Tufeer. Naawuni gafara, adua niŋ gafara. Di nyɛla faakɔbigu. Bo. Yila ka n daa yiinda ka Naawuni ni bɔri ni n faagi wundaba bahi. M-bahi ŋɔ. Ka n yi yila maa yɛla. Allahu akbar. Ka ku kpalim be tuma ŋɔ maa ni. Bo. Man pun mi a yɛtɔɣa. N pun mi a yɛtɔɣa. Dinzuɣu n sa pun lihila binshɛɣukam ka niŋ rukia maa. Zuɣu ti ni yɛn niŋ li shɛm, yɛn boolimi ti o niŋ li ʒiɛʒiɛm ka wuhiya o ni yɛn niŋdi li shɛm, o ni yɛn mi o ni yɛn ʒi o ni yɛn yɛli n-tahi adua shɛli na ka naan niŋ li. Ka o chaŋ ka chɛ o. M-bo m-bahi fa mi so naan paligi m bi jihiri bipuɣiŋga maa. A ni yɛn ʒiɛm maa, maa na ʒini tum tuma zali so. To m bahi fari na bɛ ni a mi yula nyɛ di chiha domi pun puɣi bihi maa bɛ mini dabba maa kabisibu kabisibu maa. A yɛtɔɣa maa din viɛli pam, dama o yi pilli niŋ ŋɔ, di ka ka o lan yiya. Maa lee wumya. Yuŋ kam n-tuya ka o yɛn gbihi ka o niŋ naafila dibaayi ka nyu ka ʒi ka dɔni. To din kana ti ni kanna shɛŋa nyɛ binshɛŋa din niŋ soli ni. Ti ni kpe yili yuli shɛli kani maa ni, di saɣimla soli ni ka ti lahi kpuɣi shɛli n-kanna ti chɛli bɛ yɛn ti paai na kpe. Nyɔhiri roundabout maa kpe ka di lahi saɣim. Shɛŋa nyɛ man su ni man ni yiɣisina m biɛhigu puuni man na ʒi n-nya li. Afa n-nyɛ li. Naawuni yuya ka Charlotte roundabout maa. To, Charlotte sani maa. O di yɛn ʒiya mi luhi. To. O di ku zami ni o bɔndi o naagi bari. Allahu akbar. Kpe ka n ku ʒini ka nyari ka mali yili yuli maa zali. Naawuni yuya. Naawuni faata ba. Amaa o ku nya nasara. Inshallah. Waya ba n daa pam. N daa Naawuni faata ti. Naawuni fa wundabili maa ti. Eh, to ti yɛn niŋ shɛm yaa, m piri ba ti damdi kpe. Afa na yi si damdi. Yiɣisimi a. Damdi ka ti lɛbi yi. Wai,